pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off or ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pagpicture, o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Malud po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pagataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Ninaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibotan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama, sa imo kami minahaga ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangiipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pukaw po. Ngunyan, solemnidad kang pagsakat sa langit kan sa tong kagurangnan, Heso Kristo. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Manman, magarawit na madyan, kahaladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Sa ngaran kanama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Makatugang sa Domingo pong ini, pinagsaselebrar niya to, ang piyesta kan Asensyon, ang pagsakat ni Kristo sa langit.
Siring man sa pagtiripon tapong ini, ipinapamibi kan bilog na simbahan ang gabos na mga ina. Ninulita pinagseselebrar taman ngunyan an aldaw para sa mga ina. Mga tugang tangani na magikitang maninigo sa pagdolot kan misa, sa tuyang rumdumon pagsolusolan an sa tuyang kasalan. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nakakadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buot. Ginoo mawi ika, rinurukyaw mi ika, sinasambami ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan. Kaguranghan aking bugtong Hesu Kristo, kaguranghan na Diyos, Kordero kan Diyos, haki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, ako aan sa mong pakimahirap. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog kahalanggang. Hesu Kristong kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. O Diyos na makakamahan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawi nin pagpasalamat magugma, taan pagsakat sa langit ni Kristo na sa imong aki, iyoan sa mong pagtalubo, asin kun sa inagduman an kamurawayan kan pamayo, duman inaapod man an paglaom kan hawak, huli ki Hesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An pagsakat ni Jesus sa langit,
balaog para sa mga disipulos, tanganing maipadara niya ang banal na espiritu na sa iyang panuga sa inda. Kay Mateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Sa enot na libro o Teofilo, isinaysay ko ang gabos na pinunan gibohon asin itukdo ni Jesus. Sagkod kan aldaw na pakapanugon-tugon huli sa Espiritu Santo sa apostoles na pinili niya. Siya isakat. Nagpahiling siya sa inda, buhay, pakatapos kan sa iyang pagtios sa dakol na malinaw na tanda, 40 aldaw sa atubang kan sa indang mga mata, isinasabi ang mapadapit sa kahadean kan Diyos. Sa sarong pakikisalo sa inda, tinugon niya sinda na dai maghali sa Jerusalem, kundi maghalat kan panuga kan Ama na nadangog nindo sako. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo, pakalihis nin bakong dakol na aldaw. Ngunyan, si mga nagtipo naghapot sa iya. Kagurangnan, ininaan panahon na isusulit mo ang kahadean sa Israel? Nagsabi sa inda, bako sa indo ang pag-aram kan mga panahon, asin mga momento na itinalaan kan Ama sa sadiri niyang otoridad. Alagad aako nindo ang kapangyarihan, pagsangkob sa indo kan Espiritu Santo, asin magigi ko kamong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa kapuruhan kandaga. Pakasabi ka ini, mantang sinda naghihiling, initaas siya. Asin inako kan mga panganuron, hali sa saindang mga mata. Palibasa na sa pagturuhok sinda sa langit, sa iyang paghali, uya, 2 lalaki nagtitindog sa tungod ninda, nakaputing gubing, asin suminabi, mga taga Galilea, taano ta nakatindog kamo tutok na hinihiling ang langit. Ining Jesus na kinuha sa indo, asin isinakat sa langit, siring na madigdi, siring na natingkalag nindo siyang nagpapalangit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magpalakpak kamo, magpataratara sa Diyos sa maugmang kurahaw, taan kagurangnan orog kahalangkaw, makatakot, dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Minasakat ang Diyos sa tahaw nin mga pataratara, ang kagurangnan sa tanog nin hamudyong, magtugtog kamo sa Diyos, magtugtog, magtugtog sa satong hade, magtugtog. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Tahade kan bilog na dagaan Diyos, magtugtog kamo, nin himno. Hade ang Diyos sa ibabaw nin mga nasyon, ang Diyos nagtutukaw sa banal niyang trono. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Si San Pablo nagrurukyaw na ang gabos sakop ni Kristo, sa pagtukaw kan aki sa too kan Ama, itinao sa iya ang gabos na pagbuot sa paman. Mateo niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, tanganing ang Diyos kan kagurangnan tang si Jesucristo, an Ama kan kamurawayan, tauan kamo kan espiritu nin kadunongan, asin kapahayagan, sa pagmidbid sa iya, asin palinawon ang mga mata kan sa indong mga puso,
sa pag-isi kun ano ang paglaom kan sa indong pangapodan, kun ano ang kayamanan kan kamurawayan kan sa iyang pamana sa mga banal, asin kun ano ang labaw sa kadakulaan kan kapangyarihan niya, sa tuya na may pagtubod, susog sa gibo-gibo, kan kapangyarihan kan sa iyang kusog, na pinangyari niya ki Kristo, kan bangonon niya si Kristo hali sa mga gadan, asin patukawon sa too niya, sa langit, harayo sa itaas kan gabos, na prinsipados asin potestades, kapangyarihan asin dominasyones, patin gabos na ngaran, nangangaranan bako sana sa panahon na ini, kundi man sa madatong. Ang gabos, ibinugtak niya sa irarom kan sa iyang mga bitis. Asin, labaw sa gabos, ginibo siyang pamayo kan simbahan, na iyo ang sa iyang hawak. Ang kalubosan kan nagpapano, kan gabos sa gabos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang buhay asin katotohan. Hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sa usog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay nindo ang ebanghelyo sa gabos na linalang. Ang magtubod asin mabunyagan, ililigtas, alagad anday magtubod, huhukuman. Ini ang mga tanda na maiiling sa mga nagtutubod. Sa ngaran ko, mapalaya sinda nin mga demonyo, mataram nin mga bagong lingwahe, mapurot nin mga halas asin kun mag-inom nin kamandag dai maaano. Ipapatong ninda an sa indang mga kamot sa mga naghihelang asin ini mauumayan. Ang kagurangnan na si Jesus pakataram sa inda iinitaas sa langit asin nagtukaw sa too kan Dios. Sinda nagluwas asin nagharubay sa gabos na lugar ang kagurangnan nagtatabang asin nagpaparigon kan tataramon sa paagi kan mga tanda na kaiba kaini. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Diyos maray na hapon sa Indo gabos mga tugang. Igwa po nin mga lugar na pigaapod ta baga pong mga emotionally charged na mga lugar. Para sa sako, ang mga emotionally charged na lugar, iyo ang hospital, buda ang mga airport, nata. Ninulita sa mga lugar po kayang ini, naiiling masyado ang manlain-lain na emosyon kan tao. Siriman baga po sa hospital, maiiling mo o mamamasdan mo ang emosyonin kaugmahan sa mga tao no na nayao sa laog kan ospital. Lalong-lalo na halimbawa ang kaugmahan nin sarong magurang na kung sain nangaki. Pakatapos kan sinda mangaki na nailing na susain ng saday na aki, yaon ang labi-labing kaugmahan. Isiring man baga po ang mga pamilya na nagbibisita kan sa indang naghihelang na kapamilya na narahay na asin na umayan after ngaya sa sarong medical procedure naging successful asin na umayan yaon so kaugmahan. Alaga na pwera kan kaugmahan yaon man ang kamundoan na iiling ta sa ospital. Lalong-lalo na kan mga pamilya na naghahadit asin napupurisaw ninulikan helang na inaagihan kan sarong kapamilya. O lalong-lalo na itong mga pamilya na kung sain an sa indang namumutan minatalikod sa buhay, ninulikan makuring kahilangan.
nahihiling taan gabos na ini sa laong kan hospital. Apuera po kan hospital, very evident man po ang manlain-lain na emosyon sa airport. So gabos kita gayon nakamasid naman kaan. Pag magdyan baga po kamo sa arrival area kan airport, risang marayan kaugmahan na maiiling ta sa mga nagsasabat kan mga nag-aaramot na kapamilya. As in sa departure area naman, very obvious ang kapungawan, as in kamunduan ka itong mga tao na naghahatod kan sarong kapamilya na malarga o mabiyahi pasiring sa harayo. Mga tugang, an sa tong selebrasyon nyo na Domingo, iyo ang pagsakat ni Kristo sa langit. After several years, nakaiba niyan sa iyang mga disipulo, nagpaaram na siya sa inda, na mabalik na sa iyang ama. Obviously, ang bigi-expecta sarong mamundo na pagtiripon, na kung saan kan si Jesus nagsakat sa langit, sa tahaw kan sa iyang mga apostol, siguro nag-i-expectan na sa iyang mga apostol mag-iiribi, asin mapapano nin kapungawan ki Kristo, ninulit babayaan na sinda. Alagad mga tugang, bakong araw ka ano so nangyari? Na babasa ta po sa banal na kasuratan, asin siring man kasubago na dangog nindo sa Ebanghelyo, na daiman natagob nin kamunduan sa mga apostol. Daiman sila nagparairibi. Daiman sila napano nin kapungawan sa paghali kan sa indang kagurangnan. Nata, ninuli mga tugang tan istorya kaya kan asensyon. Dai nakafocus duman sa paghali ni Kristo. Alagad ang istorya kan asensyon, nakafocus sa duwang bagay na iyo po ang mensahe ka ini para sa sato. An enot, kung nagdangog ka mo kan Ebanghelyo, kan si Kristo pahali na, nagwalat siya nin mga panuguntugon sa iyang mga apostoles. Asin ang saro sa pinakadakula niyang iwinalat, ang misyon na dapat ipadagos ninda. Kaya iyo ito sa preokupasyon kan isip kan mga apostol. Bako sa paghali kan sa indang kagurangnan, alagad sumisyon na iwinalat sa inda. Pasil ba ang misyon na ini? Dipisil. Alagad da isinda na natakot, da isinda nagduwa-duwa, ninulita igwang iprinomesa an sa indang kagurangnan, na ni Espiritu kan Dios madatong sa indagabos, tanganing magiging giya asintabang sa indang pagbalagibog kan maray na bareta. Mga tugang, iyo yan ang enot na pagirumdum sa sato, kan selebrasyon kan asensyon. Gabos po kita nag-arako nin misyon. Bako sana sa mga apostol kan enot. Alagad gabos kita mga binunyagan, kita ang mga naging kasalihid ni Kristo sa kinaban. Gabos kita may misyon na pigbibit-bit. Bako sana ang mga padi o ang mga misyonero o ang mga relihiyoso. Gabos kita inaapunan ni Kristo na maging instrumento kan katanosan, kan katutuohan, asin kan pagkamuot sa ibabaw kan kinaban. Iyong mga tugang ini ang misyon kan lambang saro sa sato. Kaya luguday ta po nalilingwan dapat ang bagay na ini. Tinulit ang ngapit na panahon pag kita nag-atubang na sa Diyos, iyo ini ang ihahapot niya gayon sa sato. Ginibuta daw ang misyon na iwinalat niya sa sato, na kita dapat maging instrumento nin katutuohan, bakong instrumento nin fake news, na kita maging instrumento nin katanosan, bakong instrumento nin karatan asin karinsukan, na kita maging instrumento nin pagkamuot, bakong pagkabaranga o pag-iriwal o kaanggotan. Mga tugang, lugod arong kan mga apostol, lugod magikitang dayupot sa misyon na ini, habang buhay kita, gibuhon ta, ining misyon na iwinalat sa sato ni Kristo. Tanganing ngapit na panahon, mag-ako man kita, kan kapanoan kan buhay. Ani kadua mga tugang, ang istorya kan asensyon, nakafocus
Bako sa paghali ni Kristo, alagad nakafocus ang istorya kan asensyon, duman sa kamurawayan kan langit, na ipinanuga sa satuya gabos. Mga tugang, data po paglingawan, kan si Kristo nagsakat sa langit, nagsakat siya hawak asin kalag. An sa iyang hawak o an sa iyang humanity, dahil niya iwinalat sa daga, alagad isinakat siya sa langit, hawak asin kalag. Sarong pagpahiling sa sato, nangapit na panahon, gabus kita, maerok man, asin masakat man sa kamurawayan, kan sa tuyang ama. Mga tugang, an asensyon, bako ining pagbaya sa sato, alagad sarong pagpahayag, kan dakulaon na oportunidad, na kung kitaman, maging dayupot sa misyon, arog ki Kristo, kitaman gabos isasakat sa kamurawayan kan langit. Iyo mga po ini an kamautan tagabos, sisayman sa sato, anday nagmamawot na makalaong sa langit o makaligtas. Gabos kita nagmamawot ka iyan. Asin iyo po yan ang magayuno na oportunidad na ipinapahayag sa sato kan selebrasyon, kan pagsakat ni Kristo sa langit. Mga tugang, sa pagpadagos sa po kan Santa Misa, arangunta sa satuyang kagurangnan na lugod, danay niya kitang bindisyonan sa tabang asin pamibi kan satuyang mahal na ina. Tanganing masimbagan ta, ang pangapudan niya sa sato, na maging instrumento kan sa iyang pagkamuot sa kinaban. Nalugod da itamalingwan na kita yaon sa kinaban, alagad bako kitang mga taga-kinaban. Ninulitang ngapit na panahon, gabus kita man mauli sa satuyang ama, duman sa iyang kamurawayan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na tabi kamo. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan. Kaglalang kang langit asin daga. Asin kay Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Berhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang ginigurumdum niyato an mamurawayo na pagsakat ni Kristo sa iyang langit noon na eerokan, mag-arang kita sa Ama na danay na maimbod sa mga nagsasarig sa iyang mga panuga. An simbag po, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magdanay na makusog ang buot sa pagsaksi sa Ebanghelyo, asin daing takot sa paghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing iwara sa to ang grasya na mabuhay sa kabanalan, asin susup sa pangapodan sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang espiritu ning kapakumbabaan itao sa to sa pagibo niya to kantama, sa pagiging mabuot sa kapwa, asin sa dusay na paglingkod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin mga gurang, makamatik ang sa tuyang pagmakulog, pagtabang para sa saindang mga pangangaipo, asin pagranga sa saindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, madara sa buhay na daing kasagkoran sa langit, huli kan pagtubos ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no nama, nagpapasalamat kami sa imo sa kusog buot na itinao mo sa imong aki, tanganing makasaro kami sa iya, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sa ko asinan sa indong atang, akuon man kan Diyos na makakamahan. Ako un manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdodolot nin sakripisyo para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunian, warasa namimibi kami, nahuli ka ining urog kabanal na pagpatinarautauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran. Ulitan tataramo na si Jesus, hadi kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa tubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunian, sa kaitaasan kan kalangitan, pagultanan kan Dios asin kan mga tawo, hukom kan kinaban, asin kagurangnan kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikudan, anhamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya, na masunuduman kung sain siya nag-enot na samong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes asin ang mga angheles, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Palanan ang inaligdig, sa ngaran kang kagurangnan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa tod na ikapagdato.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadahan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan na sin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Amanyamo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, pangyarian buot mo, sa dagat ni Siri, sa langit, ansa mong kakamo sa ruwan na itaong mo sa muya-muya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na napatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami, pagdaraha ka sa sugo. Kundi magawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Nulita sa imo ang kahadean, asinan ka pangyarihan,
siring man, ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako Bako kung ako maninigo maninigo na na kamagdago kamagdago sa sa sakuyang kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon malugod kita, kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. At
Announcement. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa World Communication Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 36,158 pesos and 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras kang misa, 3,027 pesos and 55 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,088 pesos and 35 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Mauti man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Mga anonymous na nag-donate 1,600 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, 600 pesos, duwang tig 500 pesos. Diyos mabalus po. Sa pag-celebrate na po ngunyan kan Mother's Day, itatautan special na bendisyon para sa mga mothers. Pwede po na magtindog ang mga ina na yaon digdingon yan para sa sarong bendisyon. Pasiri na sana po kamo digilugod sa inotan, tabako makamudakolon. Tadigita ka muna lang bendisyonan sa inotan. Madya po. Occupy ta po ini side. Loving God as a mother gives life and nourishment to her children, so you watch over your church on the occasion of Mother's Day. Look with kindness on all the mothers gathered here and everywhere. Bless them with your love, fill them with your joy, and make their lives fruitful and life-giving. Strengthen them in their vocation as Christian mothers, and let the example of their faith and love shine forth. Grant that their children honor them always with a spirit of profound respect. May their spouses love them faithfully with tender love. Let them be models of integrity in our society today and be builders of your kingdom of truth, justice, and love. May the fullness of blessing you bestowed upon Mary, the greatest mother, be with them always throughout their lives. Grant this through Christ our Lord, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Happy Mother's Day po. Para pakanta po ang sa tuyang mga mothers. Ang gabos po matirindog na para sa huring pamibi asin bendisyon. O Diyos na makakamhan, na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami warasan, nan pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan magdara sa duman, kung sain ang samuyang pagkatawo, yaon sa imo, uli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Mayo't ihayag puri
Sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at halas siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah.